Nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov tshua sawv daws. Kuv muaj lus zoo siab hnub no tseem muaj caij muaj nyoog npaj tau ib zaj dab neeg lossis ib txog keeb kwm qub qub kawg nkaus coj los piav tham rau peb tau mloog ua kev lom zem thiab los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no. Kuj cia siab hais tias cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij, niam pog txiv yawg, tus hlob tus yau nyob thoob plaws lub qab ntuj no, tsis hais cov nyob deb nyob ze nyob rau lub teb chaws twg los kuv kuj zoo siab txais tos, thiab kuj vam hais tias nyaj nej txhua leej txhua tus kuj tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob tau luag ntxhi. Lub cuab lub yig tej tub tej ki sawv daws los kuj tseem nyob tau lom zem xauv npo thiab. Es kuv kuj muaj lus zoo siab tag nrho rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws uas nej tau koom mloog nrog rau kuv txoj kev tham lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab txhawb nqa kuv ua ntu zus los mus. Es yog leej twg ho los txog rau kuv channel no tsis tau nias lub pob caum kuv no los kuv kuj zoo siab txais tos, thiab thov kom nej txhua leej txhua tus txhob ua siab deb thiab ho pab los nias lub pob caum kuv. Tsis tas li ntawd los ho nias tus tsa ntiv tes thiab nias lub tswb rau kuv, kom kuv ho muaj lub dag lub zog tham dab neeg saib sij huam ua kev lom zem tso rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog. Es hnub no kuv kuj muaj lus zoo siab txais tos tag nrho cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, nej ho los nrog kuv koom mloog ua ke nyob li txoj keeb kwm lossis txoj dab neeg yawg Txhiaj Tseb Txhawm Qa khawv koob tso dab. Es seb nyob rau ncua no ho yuav tshwm sim tau zoo li cas thiab kuv ho yuav muab tham tau tu siab npaum li cas na. Txawm nyob rau puag thaum ub txawm muaj ib khub niam txiv hu ua Ntxoov Kaim no. Tus yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim no lawv tsev neeg ib txwm keeb kwm los mus, mas lawv yeej yog ib tsev neeg muaj muaj mob phem mob mob ruas tes taw tej nqwm tag plaub hau hle tag li na, muaj mob txhab dab tog kawg nkaus li. Ces lawv txawm los mus nyob rau hauv lub zos qab tsuas ntab. Thaum ntawd tus yawg Ntxoov Kaim niam thiab txiv uas yog pog Tshuas thiab yawg Tshuas nkawd los kuj yog hais tias mob mob txhab dab tog ces twb tuag puag ntxov lawm. Tsuas yog yug tau yawg Ntxoov Kaim tib leeg yog tub nkaus xwb, ho yug tau tsawg tus ntxhais los mus los puav leej tuag tag nrho. Yug tau cov ntxhais loj muaj hnub nyoog siab kawg ces li ntawm 5 los yog 6 xyoo ntawd xwb, ces txawm cia li mob mob ces txawm cia li tuag lawm. Pog Tshuas thiab yawg Tshuas nkawd thiaj li muab yawg Ntxoov Kaim tu tu los mus tom qab no. Txawm ua rau yawg Ntxoov Kaim no loj hlob tiav ceg tiav hlaub los mus, kuj txawm yog ib tug tub hluas loj tau zoo nraug thiab ntxim nyiam kawg li. Tab sis nyob li ntawm tus yawg Ntxoov Kaim no mas nws yeej quav yeeb puag thaum nws tseem yau los mus lawm. Vim rau qhov pog Tshuas thiab yawg Tshuas nkawd lossis tej niam tej txiv tej pog tej yawg, nyob li ntawm yawg Tshuas pog Tshuas lawv los mus ntawd, ces lawv yeej yog cov neeg mob tes mob taw, mob txhab dab tog mob ruas puag thaum xeev xwm los mus lawm. Ces lawv yeej muab yeeb coj los mus haus tiv thaiv tus kab mob ntawm no kom nyob tau xwb. Yog thaum twg muab yeeb dub coj los mus haus lawm no ces lawv kuj nyob tau ua tau noj tau haus thiab khwv daim liaj daim teb tau. Mus nrog tej neeg nraub zej nruab zog lawv ua liaj ua teb kuj ua tau thiab. Ho yog thaum twg tsis haus yeeb lawm no ces txawm mob heev heev kawg nkaus. Ces yawg Tshuas thiab pog Tshuas nkawd yeej ib txwm quav yeeb los mus lawm. Ces thaum muaj yawg Ntxoov Kaim muaj hnub nyoog li ntawm 7 xyoo los yog 8 xyoo ntawd xwb, ces yawg Ntxoov Kaim twb pib mob tes mob taw lawm na. Yog li no, yawg Tshuas thiab pog Tshuas nkawd thiaj tau muab cov yeeb ntawm no coj los mus ntaus rau tus yawg Ntxoov Kaim no haus ua ntu zus los mus. Ces nws thiaj li mam loj hlob yog muaj cov yeeb ntawd coj los mus cawm tus yawg Ntxoov Kaim ntawm no. Thaum yawg Ntxoov Kaim twb nto hluas ntawd lawm ces nws txawm yog ib tug neeg quav quav yeeb kawg nkaus li. Yog li no tej neeg nruab zej nruab zog, tej niam tej txiv nyob koom zej koom zos ntawd, lawv txawm ntxub ntxub yawg Tshuas thiab pog Tshuas lawv tsev neeg ntawm no. Txawm hais tias ib pab Hmoob phem, Hmoob caj ces tsis zoo, Hmoob mob ruas, mob txhab dab tog mas kom tsis txhob nyob rau hauv zej hauv zos tsam kis lawm thiab. Ces lawv yeej ntiab ntiab kawg nkaus li na. Pog Tshuas thiab yawg Tshuas nkawd thiaj mus ua tau ib lub nyuag tsev nyob rau puag tim ntug zos deb deb kawg nkaus lawm. Thaum ntawd ces yawg Tshuas thiab pog Tshuas nkawd txawm muab tus yawg Ntxoov Kaim ntawm no tu tu los mus nto hluas. Nkawd thiaj mus yuav tau ib tug poj niam lossis ib tug nyab rau tus yawg Ntxoov Kaim ntawm no. Thaum nkawd yuav tau tus nyab no los rau tus yawg Ntxoov Kais ntawm no kuj yog ib tug nyab zoo nkauj rhib ntxim nyiam heev. Mas tej neeg nruab ze nruab zog lawv tuaj pom tus nyab uas yog yawg Ntxoov Kais tus poj niam ntawm no, mas lawv sib tw hnyos thiab sib tw cem ntag lauj. Lawv txawm cem hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj yuav tsis paub na? Koj los mus yuav tus txiv quav yeeb tag npaum li no es nws puas yuav hlub tau koj? Thiab lawv tsev neeg no mas lawv yog ib tsev neeg mob ruam mob phem heev li. Los tus pog Ntxoov Kais ntawm no nws kuj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Nws kuj txawm teb rau cov neeg nruab ze nruab zog ntawd hais tias, Tsis ua li cas. Tus neeg yus hlub thiab yus nyiam lawm ces txawm yuav zoo li cas los yus yeej hlub tau, nyob tau nrog lawv kawg. Tus pog Ntxoov Kais ntawm no los mus txog, los mus nrog lawv nyob, mas kuj hlub hlub yawg Tshuas thiab pog Tshuas nkawd kawg nkaus. Txawm ho muaj muaj mob li ntawd los pog Ntxoov Kais ntawm no kuj rau siab ntso los mus pib neeg, kuj rau siab ntso los tu qaib tu npua tu tsiaj tu txhu. Ces tej qaib tej npua kuj vam nroo ntws tuaj mus, tej tsiaj tej txhu kuj coob coob kawg nkaus. Ces los nyob tsis tau tsawg xyoo tom qab no xwb ces pog Tshuas thiab yawg Tshuas nkawd txawm mob mob tes mob taw lauj, tes taw ces nqws tag twb tsis muaj yam tes yam taw li lawm. Tej pob tes pob taw mas nqws tag ua tej niag pob thooj khaws nawj daws. Tes taw ces nqws npaum nkaus li tes taw dev lawm xwb ntag, tshuav ya niag pem tib ya ntev ntev los mus txog ntawm cov nyuag ntiv tes ntiv taw ntawd tib pob thooj li tus qws nruas lawm xwb. Thaum no mas cov neeg zej zog lawv ho yam ntshai yawg Tshuas thiab pog Tshuas lawv tsev neeg ntawm no ho yam ntxub lauj. Ces lawv txawm nyob tsis tau tsawg xyoo ntxiv ces pog Tshuas thiab yawg Tshuas nkawd txawm tau tuag lawm, thiaj tso yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim nkawd nyob ua ntsuag lawm xwb. Tab sis nyob rau thaum no mas tus pog Ntxoov Kaim ntawm no kuj yog ib tug nyab nquag nquag kawg nkaus li. Nws txawm los mus tab cuab vij zeej tu qaib tu npua ua noj ua haus li ntag na. Nkawd kuj tu tau ib pab qaib ib pab npua muaj txog li ntawm kaum tawm tus npua, tib cov npua loj loj ntag. Nkawd kuj xov tau ib lub nyuag vaj npua rau puag tim qab tsuas puag tim ntug zos puag tid. Nkawd tu tu nkawd cov npua no los tau ib nyuag ntu, muaj ib zaug ntawd nkawd cov npua txawm dim tuaj mus nyob rau hauv zej hauv zos hauv lawm. Pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd txawm tuaj mus nrhiav nkawd cov npua no. Nkawd tuaj mus nrhiav txog tim zos loj no mas tej neeg nruab zej nruab zog pom dheev nkawd xwb mas lawv mas kaw qhov rooj zom pes zaws, tus khaws pob zeb pob ca txawb nkawd los muaj, tus ho khaws qws khaws nta khaws duav tej caum muab nkawd ntaus los yeej muaj li. Txawm cem txawm ntiab hais tias khub niam txiv Ntxoov Kaim, ob niag mob ruam ob niag mob tsis zoo, ua cas txawm yuav tuaj mus txog rau hauv zej hauv zos hauv thiab kom kis lawv cov neeg hauv thiab. Ces lawv yeej tab meeg khaws qws caum khaws pob zeb txawb khaws pob ca ntaus li ntag na. Muab tus pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim ntawd no ntaus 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 mas ib ce mas liab ntsha tsuas, ntshav mas liab plwb ploog tseg xwb ntag. Tej tes taw, tej pob muag tej mas raug ntas, raug duav, raug pob zeb txawb, mas yeej to tag dooj ntshav, los ntshav liab plwb ploog tseg xwb ces lawv yeej tsis hlub lawv yeej tsis nyiam li ntag na. Pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd txhos caug ntua thov hais tias thov nej lauj, nej tsis txhob ntaus wb. Twb tsis yog wb tuaj ua li cas rau nej, yog wb tuaj mus nrhiav wb pab npua xwb. Yog nej ho pom no los nej ho qhia wb es wb mus ntes wb cov npua. Ho yog nej tsis pom no los tsis ua cas es thov nej tsis txhob ntaus wb. Lawv yeej tab meeg xuas duav xuas qws ntaus xuas pob zeb txawb li na. Ces pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd sab sab kawg nkaus. Ces nkawd txawm khiav ua vij ua voog los mus, yog tsis khiav tiag no ces ntshe cov neeg nruab zej nruab zog ntawd yuav muab nkawd ntaus kom tuag li ntag, tsis tseg siav li ntag. Nkawd thiaj khiav huas siav ciaj siav tuag ces o, nkawd khiav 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 los mus ntog kiag rau ntawm ib tug kwv tij Hmoob lub tsev lauj, ntog ua vij ua voog rau ntawd lawm. Thaum ntawd mas tej neeg nruab zej nruab zog lawv tab tom mus npaj qws zom pes zaws, yuav tuaj muab khub niam txiv ntawm no nkawd caum tua kom tuag li ntag, tsis pub tseg nyob li lawm. Yog tseg nyob thiab no ces yuav tuaj mus txog rau hauv zej hauv zos hauv, ces yuav tuaj mus kis mob rau tej neeg nruab zej nruab zog hauv li ntag. Ua cas puag ntxov nram ub twb tsis pub tuaj lawm es hnub ntawd nkawd txawm yuav tuaj mus txog rau hauv zej hauv zos hauv thiab. Lawv tab tom npaj zom zaws nqa qws nqa duav nqa pob zeb zom pes zaws caum tuaj mus ntag na. Ces nkawd thiaj li mus ntog vij voog tseg rau nraud lub qab tsib taug nraud ces tab tom los mus ncaj plaws rau ib tsev kwv tij Hmoob ntawd ntag. Lawv tus nyab los kuj sim nyob rau hauv tsev thiab ua cas txawm hnov ob lub suab mas ntsaj ntsaj los mus ntog ua yim ua voog rau nraud. Nws thiaj li qhib plho qhov rooj mus saib no thaum ntawd pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd tsa muag kiag mus saib rau pem tus kwv tij Hmoob pem lub tsev. Ces txawm pom kiag tus poj niam ntawm no qhib plho qhov rooj ces nkawd txhos caug ntua thov lauj, hu ntuj hu teb, thov lauj, thov nej tsis txhob ntaus wb lawm, nej ho tseg wb txoj sia thiab. Txawm yog nej tsis nyiam wb no los wb mam tsis tuaj ib zaug ntxiv lawm es thov lauj. Ua cas tus nyab ntawm no saib zoj mus rau nrad, pog Ntxoov Kaim ntawm no kuj yog nws ib tug viv ncaus lub npe hu ua Mim no. Ho lawv tus nyab ntawm no no ces kuj yog lub npe hu ua Xyo no, tab sis nws los mus yuav txiv tom qab rau ntawm lub zos Qab Tsuas Ntab ntawm no thiab. Nws thiaj quaj lias mus khawm nkaus thiab hais rau Mim hais tias, Mim, yog koj los sav ua cas neb mus thab leej twg ua cas lawv yuav muab neb ntaus sab tag npaum? Thaum ntawd ces ob tug pog Ntxoov Kaim ntawm no ib ce ces lo ntshav tag qhov muag daj tag twb tsis paub leej twg li lawm. Ces nws tus viv ncaus Xyo ntawm no ua kua muag poob nthav ces mus quaj lias lauj, puag lias rau xub ntiag. Tus pog Ntxoov Kaim ntawm no mas nws yeej los mus yuav txiv ntxov ntxov, yuav yawg Ntxoov Kaim ntawm no ntxov ntxov lawm. Tab sis los mus yuav ncaj tus yawg Ntxoov Kaim quav quav yeeb, lawv tsev neeg mob mob ruas, ces tej neeg nruab zej nruab zog lawv txawm muab yawg Ntxoov Kaim ntiab ntiab khiav mus nyob rau puag tim qab tsua puag tim ntug zos puag tid xwb. Thaum tus viv ncaus Xyo no los mus yuav txiv nyob rau hauv zej hauv zos hauv, ces lawv yeej tsis mus hu tus yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim no tuaj mus koom noj koom haus li na. Txawm lawv muaj ib rooj noj ib rooj haus loj npaum li cas los lawv yeej noj lawv tag. Lawv yeej cem thiab txwv tu nrho hais tias yeej tsis pub ib tug laus ib tug hluas mus txog rau puag tim yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim nkawd tsev Hmoob puag tid li ntag. Nyob tsam lawv ho yuav mus kis mob ruas mob phem puag tid los rau tej nruab zej nruab zog thiab ces lawv txawm txwv tu nrho. Lawv muaj neeb muaj yaig muaj tshoob muaj kos noj, muaj ib rooj noj ib rooj haus loj loj los lawv yeej tsis mus hu yeej tsis pub yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim nkawd paub li. Ces thaum tus viv ncaus Xyo no los mus yuav txiv nyob rau hauv no ces tus pog Ntxoov Kaim no yeej tsis paub hais tias nws muaj ib tug viv ncaus los mus yuav txiv nyob rau hauv li thiab na. Ho thaum tus viv ncaus Xyo no los mus yuav txiv nyob rau hauv no lawm los nws yeej tsis paub hais tias nws tus viv ncaus Mim uas yog pog Ntxoov Kaim ntawd yuav nyob koom zej koom zos hauv no thiab. Ces thaum nws pom dheev li no ces nws hlub hlub heev lauj, nws mus puag lias. Ua cas tib pliag zoj ntawd xwb ces cov neeg nruab zej nruab zog ntawd ces kwv qws zom pes zaws ho qw ntsho tsuam tuaj txog rau ntawd lawm ntag lauj. Tuaj txog ntua xwb ces yeej tsis hais dab tsi li ntag na. Txawm rho qws nphawv nphoov nphawv nphoov ntxiv rau yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim nkawd ces o, thaum ntawd ces tus viv ncaus Xyo no quaj txhos caug ntua thov lauj, thov nej lauj, thov nej tsis txhob ntaus nkawd lawm. Muaj dab tsi los ua zoo hais xwb. Nws yog kuv ib tug viv ncaus thiab, nej tsis txhob ntaus lawm. Thaum ntawd ces tus viv ncaus Xyo no ces nws mus puag tus pog Ntxoov Kaim ntawm no ces lo ntshav tag thiab lauj. Cov neeg nruab zej nruab zog pom dheev hais tias lawv tus nyab uas yog nyab Txhiaj ntawm no ces lo ntshav tag thiab lauj. Lawv muab lawv tus nyab Txhiaj no rub rhe mus nyob kiag rau ib cag. Txawm cem cem hais tias, Nyab Txhiaj, nyab Txhiaj, koj tsis paub hais tias nkawd khub niam txiv ntawm no es mob ruas tes taw nqws tag, mob txhab dab tog li no los ua cas koj txawm mus puag nkawd thiab? Koj mus puag li no lawm ces ntshe koj kawg kis lauj, tsis ntev ces kawg koj mob ruas li nkawd thiab lauj. Txawm muab tus viv ncaus Xyo ntawm no rub rhe mus nyob kiag ib cag ces ua kua muag poob nthawv nthav, quaj mloog mlav tseg hlub heev lawm. Cov neeg nruab zej nruab zog ces tab meeg xuas qws rau pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd ntag. Ces nkawd tsis khiav tiag los ntshe cov neeg nruab zej nruab zog yuav muab nkawd ntaus kom tuag li. Ces nkawd thiaj li rov qab sawv tsees khiav ces ua vig ua voog lauj, vau zoj vau zis, khiav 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 los mus txog ntua rau puag tim ntug zos puag tim no ces cov neeg nruab zej nruab zog mam li muab nkawd tso tseg. Nkawd khub niam txiv ntawm no twb los tsis taus li lawm los nkawd maj mam nkag maj mam peem, tsis los tiag los ntshe cov neeg nruab zej nruab zog ntawd yuav muab nkawd ntaus kom tuag li. Ces nkawd thiaj mam peem mam nkag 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 qhov ntawd los mus txog rau puag tim nkawd lub tsev pheeb suab puag tim no. Yawg Ntxoov Kaim mam li los mus rauv taws, nws tus poj niam mam li los mus rhaub dej mus dam tau ib co nroj kab yeeb coj los mus rhaub ntxuav nkawd ib ce. Tus niam quaj quaj, tus niam npaj tau ib txog nyuag phuam, ib lub nyuag ntiag tsho qub qub kawg nkaus. thiab los mus rau cov tshuaj ntawm no so so mus ntxuav ntxuav rau tus yawg Ntxoov Kaim, quaj quaj tag rau tus yawg Ntxoov Kaim. Tus yawg Ntxoov Kaim ho mus rau cov tshuaj ntawm no los mus so mus ntxuav tus pog Ntxoov Kaim ib ce, tej pob tes pob taw pob muag, qhov twg mag qws to ntuag li cas. Nkawd khub niam txiv ntawm no nkawd lam sib tu sib ib, sib ntxuav muab tshuaj kho nkawd ob tug kheej ntawm no tau ib lub hlis txwm nkaus. Nkawd tej tes taw taub hau uas raug neeg zej zog ntaus ua kaub puab zom pes zaws mam li zoo zuj zus los mus. Thaum ntawd ces nkawd txawm cia li kav liam nkawd tej qaib tej npua tuaj mus rau puag tim neeg nruab zej nruab zog tim no. Ces kav liam lawv yuav lawv li lauj, los tsawg tus los nkawd kuj sis tu tsawg tus xwb. Ces nkawd yeej tsis tau luag tuaj mus nrhiav nkawd tej qaib tej npua li lawm. Dhau los mus tom qab no, tus viv ncaus Xyo, nws mam li paub hais tias pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd uas yog khub niam txiv mob ruas puag tim ntug zos tid, ces txawm yog nws tus viv ncaus ntag. Thaum ntawd ces nws thiaj li tau nyiag kev nqa tshuaj nqa khoom noj me ntsis me ntsis xa mus rau pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd tau noj, thiab ho kho nkawd ob tug kheej. Nyob nyob los tom qab no, pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd thiaj hais rau tus viv ncaus Xyo ntawm no hais tias, Tej zaum wb yuav tsis nyob rau hauv lub zej lub zos no lawm. Txawm wb nyob rau hauv no los cov neeg nruab zej nruab zog ntxub ntxub wb kawg nkaus, ces koj tsis txhob tuaj nrhiav wb lawm nawb. Yog koj tuaj nrhiav nrhiav wb li no, tsam lwm hnub koj tus txiv paub ces koj tus txiv ho tsis hlub koj thiab. Es koj kav tsij rau rau siab mus ua koj lub neej, es yog hnub twg koj tuaj txog es tsis pom wb lawm no ces yog wb khiav tawm zej tawm zos lawm. Pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd txawm tau muab tsib rau tus nyuag npua ntawd, txawm muab rau tus viv ncaus Xyo ntawm no hais tias, Yog hnub twg koj tuaj tsis pom wb lawm no ces koj cab wb cov qaib cov npua no coj mus rau koj tus nawb. Tej zaum wb yuav tsis nyob rau hauv zej hauv zos no lawm. Txawm yog wb nyob los tej neeg nruab zej nruab zog ntxub ntxub wb, es koj tsis txhob tuaj mus nrhiav wb lawm thiab. Yog hnub twg koj tuaj tsis pom wb lawm no ces kav tsij rau rau siab mus ua koj lub neej, es wb yuav tsis nyob ntawm no lawm. Txawm hais li no tag rau tus viv ncaus Xyo, ces hnub ntawd lawv kuj sib cog quaj ib hnub los mus. Los npaum rau hnub thib ob ntawd xwb ces pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd twb npaj tau khoom ntxov ntxov kawg nkaus. Pom kev txoog ces yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim nkawd twb tau tawm hauv lub zej lub zos ntawm no khiav mus lawm. Nkawd txawm tuaj mus txog rau ib lub zos Hmoob. Lub zos ntawm no los kuj yog ib lub zos loj heev li. Nkawd thiaj tau tuaj mus thov lawv tus tswv zej tswv zos ntawm no hais tias, nkawd yog ob tug neeg txom txom nyem li es xav los mus nyob rau hauv lub zej lub zos hauv puas yuav tau. Ib txhia neeg zej zog muaj qee tus lawv kuj paub hais tias tus yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim ntawm no mas nkawd yog ob tug neeg mob ruas mob phem mob tsis zoo lawm. Ces lawv yeej hais zom pes zaws hais tias, ob niag neeg mob phem mob ruas ntawm no xwb mas nej tsis txhob cia los nyob rau hauv peb lub zej lub zos no na, tsam ib ntsis ho kis rau peb tej me tub me nyuam thiab. Thaum ntawd tus tswv zos ntawm no los kuj yog ib tug siab dawb siab zoo thiab. Nws txawm tau hais rau pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd hais tias, tsis ua li cas los mas, txawm hais tias lawv yuav hais li ub li no los neb los nrog peb nyob koom zej koom zos ntawm no tau kawg. Tab sis cov neeg feem coob nyob rau ntawm lub zos no, ces lawv yeej paub hais tias yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim nkawd mas yog ob tug neeg mob phem mob ruas xwb. Ces lawv yeej tsis xav yuav pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd los nyob rau hauv lawv lub zej lub zos hauv li. Tab sis lawv tus tswv zos ho hais li ntawd lawm. Ces thaum no pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd thiaj tau mus nyob rau ntawm lub zej lub zos no. Nkawd mus nyob rau ntawm no tau ib nyuag ntu los ua cas nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Nkawd twb sib yuav los tau kaum tawm lub xyoo ntawd lawm los nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Pom neeg nruab zej nruab zog muaj me tub me nyuam quaj zom pes zaws cev tes ncuv rau niam thiab txiv, mas nkawd ntshaw ntshaw tej me tub me nyuam ntawd kawg nkaus. Nkawd ho mus pom luag tej qaib tej npua coj tsheej niag zaj me nyuam los nkawd yeej ntshaw ntshaw tas zog. Ces yawg Ntxoov Kaim thiab poj Ntxoov Kaim nkawd yeej tu tu siab rau nkawd lub neej kawg nkaus na. Nkawd yeej ntshai ruj rwg tsam hais tias nyob tsam ib hnub twg nkawd los laus lawm es tsis muaj ib tug me tub me nyuam los tu los saib nkawd, ces thaum no ces nkawd lub neej yuav tsis muaj chaw xaus. Tus yawg Ntxoov Kaim thiaj li hais rau poj Ntxoov Kaim hais tias, Koj niam, luag tej laus ib txwm piv lus hais tias tu qoob tu loo los npaj tshaib, tu tub tu kiv ces coj los npaj laus xwb. Es wb twb los laus li no lawm los ua cas wb tsis muaj ib tug me nyuam li? Nkawd ob khub niam txiv ntawm no, nkawd quaj quaj quaj, nkawd mus txog rau pem tom tej kwj ha, pom tej tsev nyuag ntoo loj loj xwb los nkawd yeej mus thov tsob nyuag ntoo hais tias, Ntoo txwj ntoo laus, ua cas nram tej pem tej niam muaj yub ntoo pawg pes lug, es puas yog koj tej me tub me nyuam? Yog hais tias yog koj tej me tub me nyuam no, ces wb yog ib khub niam txiv tsis muaj ib tug me tub me nyuam li. Es thov koj mus hais rau lub ntuj thiab kom ntuj ho tso ib tug me nyuam los rau wb. Ho los mus pom tej lub nyuag pob zeb loj loj nyob rau pem tom tej kwj ha xwb los yawg Ntxoov Kaim thiab poj Ntxoov Kaim nkawd yeej mus thov tej lub nyuag pob zeb ntawd li. Ho mus pom tej nyuag maum nyuj maum twm muaj ib leeg ib tug me nyuam los nkawd yeej mus thov nyuj thov twm li. Ua cas nkawd txawm thov thov li ntawd ib lub xyoos los mus, ua cas txawm cia li ua rau tus poj Ntxoov Kaim ntawm no lub cev cia li xeeb muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab li lawm tiag. Nyob rau thaum ntawd mas tus yawg Ntxoov Kaim no hlub hlub tus poj Ntxoov Kaim, nws txawm npaj mus ua qoob ua loo ntau ntau kawg nkaus cuab tos, kom txog lub sij hawm thaum poj Ntxoov Kaim tau tus me nyuam ntawd los mus, es thiaj li tau tej qoob tej loo ntawd los mus cawm tus me nyuam ntawd ntag. Poj Ntxoov Kaim txawm muaj plab me nyuam ntawm no xeeb los tau cuaj lub hlis ntawd, los ua cas poj Ntxoov Kaim mob plab me nyuam ntawm no tau muaj peb hnub plaub hnub ntawd xwb, los yeej tsis txawj yug tus me nyuam ntawm no tau li. Mob mob peb plaub hnub ntawd txaus ces txawm cia li ntsiag to, lub nyuag plab cia li tsis mob li lawm. Tab sis poj Ntxoov Kaim no kuj yog ib tug neeg loj loj siab siab, ces nws plab me nyuam ntawm no mas yeej tsis tshua pom na, tib lub plab phuab vaj paub hais tias yog muaj me nyuam xwb. Yog tsis ua twb zoo ntsia no ces yeej tsis paub hais tias poj Ntxoov Kaim muaj ib plab me nyuam li. Ces txawm xav tias ntshe poj Ntxoov Kaim tus me nyuam ntawd yog ib tug tuav tuav hli xwb, ces cia nyob mus ntxiv seb ho puas txawj yug, puas yug tau tus me nyuam ntawd los. Ua cas dhau cuaj lub hlis ntawd los mus tom qab no, ib lub hlis kuj dhau ntxiv mus rau ib lub hlis ntawd, los ua cas poj Ntxoov Kaim yeej tsis txawj mob plab, yeej tsis txawj yug tus me nyuam ntawd ntag. Txawm cia li ho nyob nyob los tau ib lub xyoos nkaus thiab rau xya yim lub hlis ntawd lawm, los poj Ntxoov Kaim yeej tsis txawj yug tus me nyuam ntawd li, tab sis tib plab me nyuam mas kheej lam, kuj tsis yog cov plab me nyuam loj loj. Kuj tsis paub hais tias poj Ntxoov Kaim ntawd plab me nyuam yog ua li cas li na. Nws ho tsis zoo li txheeb niam no es kom muaj hoo mom muaj fais fab tej, yuav mus xoo seb tus me nyuam ntawd yog tub los yog ntxhais, lossis yog mob plab dab tsi li. Ces tsuas paub hais tias plab ntawd ces yog plab me nyuam xwb. Twb tau ob lub xyoos txwm nkaus ntawd lawm, los ua cas poj Ntxoov Kaim plab me nyuam ntawd yeej tsis txawj yug li. Thaum ntawd ces cov neeg nruab zej nruab zog, cov uas ntxub ntxub poj Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd, thiab paub hais tias nkawd yog ob tug neeg mob txhab dab tog mob ruas ntawd lawm, mas lawv yeej hnyo zom zaws tham nroo ntws hais tias, niag poj Ntxoov Kaim plab niag me nyuam ntawd es twb mob los tau ob lub xyoos no lawm, mas ntshe yuav tsis yog me nyuam neeg lawm lauj, yuav tsum yog me nyuam dab me nyuam zaj lawm xwb ntag. Yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg es nws yuav mob plab tau ob lub xyoos no thiab coj tib lub nyuag plab zais zis li ntawd los tau ob lub xyoos no nkaus, mas plab no yuav tsum yog plab me nyuam dab me nyuam zaj li lawm xwb ntag. Lawv yeej tham zom zaws ho hnyo zom zaws li no tham ncha nri rau neeg nruab zej nruab zog li ntag. Ces thaum ntawd yawg Ntxoov Kaim no kuj ntshai thiab nws kuj tsis paub hais tias nws tus poj niam ntawd plab me nyuam ntawd ua cas yuav mob tau ntev xyoo tag npaum es yuav tsis txawj yug tus me nyuam ntawd li. Yawg Ntxoov Kaim kuj mus nrhiav tej txiv neeb txiv tshuaj tuaj ua neeb kho ua neeb saib npaum li cas los lawv yeej qhia tsis tau ib qho tseeb rau yawg Ntxoov Kaim hais tias yog tim dab tsi li. Poj Ntxoov Kaim plab me nyuam ntawm no txawm mob tau ob lub xyoos los mus, los yeej tsis txawj yug tus me nyuam li. Txawm ua rau pog Ntxoov Kaim no tib tug yuag yuag daj daj ntseg, di ncauj ces dawb lias zoo li daim khaub hlab lawm xwb. Tab sis plab me nyuam ntawd yeej tib plab me nyuam kheej lam, yeej tsis txawj yug li thiab. Ces Ntxoov Kaim kuj hlub pog Ntxoov Kaim thiab nws ho nyuaj siab dhau lawm. Nws thiaj li mus nrhiav saib yaig txog rau ib tug yawg Saub uas saib yaig leej heev li. Thaum tus yawg Saub no saib tag ces tus yawg Saub no thiaj qhia rau yawg Ntxoov Kaim hais tias, Ub, koj tus poj niam no plab me nyuam mas yeej yog me nyuam neeg lawm na, tab sis tsis tau txog lub sij hawm caij nyoog uas lawv yuav los mus xwb. Koj kav tsij ua siab ntev nyob tos, mas txog nws lub caij lub nyoog nws los lawm no ces nws yeej yuav tsum los, es koj tsis txhob txhawj. Thaum tus yawg Saub no hais tas li no rau tus yawg Ntxoov Kaim ntawm no, mam li ua rau nws lub siab loj, nws thiaj li qab siab rov qab los tu nws tus poj niam thiab hlub nws tus poj niam dua. Nkawd txawm nyob nyob rov qab los mus rau xyoo thib peb ntawd, tau kiag cuaj lub hlis txwm nkaus dua, ces pog Ntxoov Kaim txawm pib rov qab mob plab dua lawm ntag. Yawg Ntxoov Kaim thiaj li rov qab mus raws neeg nruab zej nruab zog dua ib zaug hais tias kom lawv ho pab tuaj mus zov pog Ntxoov Kaim thiab nws mob mob plab lawm. Thaum ntawd cov neeg nruab zej nruab zog ces lawv twb tsis tau luag tuaj mus nrog yawg Ntxoov Kaim zov pog Ntxoov Kaim li lawm. Lawv txawm tham zom zaws thiab hais rau yawg Ntxoov Kaim hais tias, Yawg Ntxoov Kaim, neb ob niam txiv phem ntawm neb txoj hmoo tsis muaj kiag li. Muaj mob los muaj mob, mob txhab dab tog, mob tes mob taw, mob ruam tag npaum li neb, mas yuav tsum yog koj tus poj niam no mob me nyuam dab me nyuam zaj li lawm xwb ntag. Mas koj kav tsij yeej meem mus zov koj tus poj niam xwb na, tej zaum peb yuav tsis nrog koj mus zov lawm. Yawg Ntxoov Kaim mus thov ib yig dhau mus rau ib yig los yeej tsis muaj leej twg kam tuaj mus zov pog Ntxoov Kaim li. Yawg Ntxoov Kaim thiaj xav hais tias, Ab, tus yawg Saub ntawd twb hais li ntawd rau kuv lawm, kav liam txawm lawv tsis tuaj los kuv lam rov qab mus zov kuv tus poj niam, es txawm yog nws tuag lawm los cia kuv tuag nrog nws ua ib pawg av xwb. Yawg Ntxoov Kaim quaj quaj rau tej neeg nruab zej nruab zog ntawd, mas lawv tus siab zoo lawv kuj tsis ua npaum li cas. Tab sis cov neeg siab phem thiab cov neeg tsis nyiam yawg Ntxoov Kaim thiab pog Ntxoov Kaim lawm, ces lawv yeej tab meeg nti qaub ncaug thiab nto tas zoj tas zog rau yawg Ntxoov Kaim li ntag. Yawg Ntxoov Kaim thiaj ua ib siab rov qab los mus zov nws tus poj niam yug me nyuam no. Ua cas nws txawm zov zov los tau ib hnub tsaus ntuj kiag ntawd xwb. Zaum no mas tus pog Ntxoov Kaim ntawm no mas nws ho yug me nyuam txawv tshaj txhua txhua zaus lawm. Nws pib mob plab xwb ces nws twb pib xau paj twb muaj ntshav tej nrog zom pes zaws los mus twb tej ntug tiab taw tiab tej zom pes zaws lawm. Txawm ua rau tus yawg Ntxoov Kaim ntawm no nws zoo zoo siab kawg nkaus, thiab paub tau kiag lawm hais tias yuav tsum yog nws tus poj niam ntawd yuav tsum yug tau me nyuam xwb xwb li ntag. Ces thaum lub sij hawm lub hnub dai ncuv puag tim qab ntug tid ua cas nws tus poj niam thiaj li ua tiag ntsub no txawm yug tau nkaus ib tug me nyuam. Tab sis tus me nyuam ntawd mas yeej quaj tsis taus li, tib tug me me tas zog li na. Yug tau nkaus xwb ces pog Ntxoov Kaim lub plab cia li nqig lias. Tib tug me nyuam luaj nkaus li caj dab taws ntawd lossis luaj nkaus ib tug me nyuam npua, tes taw ces luaj nkaus li kav xyoob qeeg xwb. Lub me taub hau ces luaj nkaus li lub poom xab xwb. Phuab Vaj paub hais tias yog ib tug me nyuam neeg xwb tab sis tus me me kawg nkaus twb quaj tsis nrov li. Ces pog Ntxoov Kaim no mob mob los tau ob lub xyoos peb lub xyoos ntawd tib tug yuag yuag daj daj ntseg lauj. Yug tau nkaus tus me nyuam xwb ces yeej tsis muaj ib lub dag ib lub zog li lawm. Cov neeg nruab zej nruab zog mam li hnov hais tias pog Ntxoov Kaim yug tau ib tug me nyuam. Lawv mam li tuaj mus saib no yog tib tug me nyuam me me luaj li kav caj npab ntawd xwb. Thaum no mas ho yam ua rau cov neeg nruab zej nruab zog ntawd ntshai no na, sib tw khiav huas kev rov qab los mus tsev xwb ntag. Yawg Ntxoov Kaim lam muab tus me nyuam no tu tu, lam muab noj pog Ntxoov Kaim lub mis ntawd, tab sis lub mis los yeej tsis muaj kua rau tus me nyuam no noj li. Tau peb hnub txwm nkaus xwb ces yawg Ntxoov Kaim kuj npaj tau ib tug me nyuam npua coj los mus ua ib rooj plig, muab nws tus me nyuam ntawm no hu plig, thiaj li mus hu cov neeg nruab zej nruab zog kom pab tuaj mus nrog yawg Ntxoov Kaim hu plig rau tus me nyuam ntawd. Tab sis cov neeg nruab zej nruab zog feem coob ntawd ces lawv yeej tsis kam tuaj mus li. Lawv yeej ntshai kawg nkaus hais tias niag pog Ntxoov Kaim no yug tau niag me nyuam zaj me nyuam dab lawm, ces lawv yeej tsis kam tuaj li. Txawm muaj ob tug peb tug kwv tij cov uas siab dawb siab zoo thiab yeej hlub pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim ntawd ib txwm los mus, lawv mam li tuaj mus nrog pog Ntxoov Kaim thiab yawg Ntxoov Kaim nkawd muab nkawd tus me nyuam ntawm no hu plig nyob rau hnub thib peb ntawd. Thiaj li mam hu plig ces thiaj muab tis lub npe hu ua Zeb no. Tab sis tus me nyuam tub Zeb no tib tug me me yeej tsis hnov nws lub suab quaj li, tsuas yog paub hais tias tus me nyuam muaj txoj sia nyob rau hauv niam thiab txiv lub xub ntiag xwb. Los mus rau hnub thib plaub ntawd thaum muab tus me nyuam no hu plig tag tau ib hnub los mus tom qab ntawd xwb, txawm ua rau tus pog Ntxoov Kaim ntawm no noj tsis tau ib lub mov thiab nws yuag dhau heev lawm. Cuag li txoj hmoo ho tsis muaj ces txawm ua rau tus pog Ntxoov Kaim ntawm no txoj sia tu nrho thiab tuag mus lawm. Thaum ntawd mas ho yam ua rau nkawd ob txiv tub no txom nyem thiab hlub tshua txog pog Ntxoov Kaim heev li. Yawg Ntxoov Kaim no kuj tsis pom qab yuav ua cas, thiaj li mus thov lawv cov kwv tij ntawd ob peb tug tuaj muab pog Ntxoov Kaim no tu zam, txawm muab ua dab ua qhua, ua dog ua dig, thiaj li coj mus faus lawm. Dhau qhov ntawd los mus ces pog Ntxoov Kaim tus me nyuam ntawm no txawm txom txom nyem tsis tau mis noj li. Yawg Ntxoov Kaim thiaj li ua kab ua noog cawm tus me nyuam ntawm no, txawm muab tus me tub Zeb ntawm no nqa mus rau hauv tej neeg nruab zej nruab zog mus thov lawv tej mis nruab zej nruab zog ntawd noj. Mus txog tus siab dawb siab zoo ces lawv kuj pub ib nyuag khawv kom tus me nyuam ntxais tau tej nyuag kua mis ntawd coj los mus noj ywg nws lub cev thiab. Tab sis txog qee yim mas lawv ntxub ntxub yawg Ntxoov Kaim thiab ntshai ntshai yawg Ntxoov Kaim kawg nkaus. Thaum yawg Ntxoov Kaim nqa tus me nyuam no mus tshwm plaws xwb mas lawv twb kaw qhov rooj nti thiab khiav nkaum tag li lawm. Yawg Ntxoov Kaim mus thov thov hu hu los lawv yeej tsis teb li. Ua thiab ua los mus tom qab no, ces tus me nyuam ntawm no twb muaj hnub nyoog li ob lub hlis ntawd lawm, los nws yeej tsis txawj tuag thiab nws yeej tsis txawj loj li, tib tug me me. Yawg Ntxoov Kaim niaj hnub nqa tuaj mus thov mis nruab zej nruab zog noj. Ces thov thiab thov los mus lauj, ces tej neeg nruab zej nruab zog txawm cia li pib ntxub yawg Ntxoov Kaim nrog rau tus me nyuam tub Zeb ntawm no li. Txawm hais tias ob txiv tub tsov tom niag mob ruas, tsov tom niag mob txhab dab tog, tsis txhob tuaj mus thov thov mis noj lawm. Tsam ib ntsis ces ho kis tej mob ntawd rau tej neeg nruab zej nruab zog thiab, ces lawv ho yuav muaj ploj muaj tuag tib yam nkaus li niag pog Ntxoov Kaim ntawd. Yawg Ntxoov Kaim thov thov tsis tau mis noj ces yawg Ntxoov Kaim kuj nqa tus me nyuam tub Zeb ntawm no rov qab los mus tsev. Rov qab los mus txog tsev ces tus me nyuam tshaib tshaib plab tas zog nti nuj ni, quaj tsis nrov li ntag, zoo li nws lub qa ntawd yeej hais lus tsis nrov thiab yeej quaj tsis tawm li. Tab sis yawg Ntxoov Kaim yeej paub hais tias tus me nyuam ntawd tshaib plab dhau hwv lawm. Yawg Ntxoov Kaim lam los muab dej tej hliv hliv rau tus me nyuam ntawm no haus. Nws ho haus dej tag ces zoo li nws kuj tsau plab lawm ces nws kuj ho nyob tau. Tag kis sawv ntxov tus me nyuam rov qab quaj quaj dua. Yawg Ntxoov Kaim rov qab nqa mus rau puag nram qab zog mus thov ti nkaus puag pem hauv zos. Lawv pom dheev hais tias nkawd ob txiv tub mus tshwm plaws xwb, ces lawv yeej kaw qhov rooj zom pes zaws li lawm ntag. Thaum xub mas yawg Ntxoov Kaim nqa mus, yawg Ntxoov Kaim kuj sim thov tau qee tus muab mis rau tus me nyuam tub Zeb ntawm no noj thiab. Tab sis dhau los mus tom qab no, ces lawv txawm cia li tsis pub mis rau tus me nyuam tub Zeb no noj lawm. Txawm mus thov ib tag kis puag nram qab zog nto plaws puag pem hauv zos, los yeej tsis tau ib qho mis rau tus me nyuam no noj. Thaum ntawd yawg Ntxoov Kaim paub hais tias tus me nyuam tub Zeb ntawm no nws tshaib plab dhau hwv lawm, ces kuj tsis paub xyov yuav muab dab tsi rau nws tus me tub Zeb ntawm no noj li. Txawm ua rau nws tus me tub Zeb mas quaj quaj kua muag ntws si, nti nuj nis nuj nis hauv nws xub ntiag ntawd. Yawg Ntxoov Kaim rov qab thov puag pem qaum zos pem los mus ti nkaus puag nram qab zog, los yeej tsis muaj leej twg yuav kam cev ib qho mis rau nws tus me nyuam noj. Thaum ntawd nws tus me nyuam tshaib plab dhau hwv lawm, yog nws nrhiav tsis tau ib qho dab tsi rau nws tus me nyuam ntawd noj ntshe kawg tuag li lawm xwb. Yawg Ntxoov Kaim los los txog tom kev ces yawg Ntxoov Kaim thiaj li txhos caug ntua thov. Yawg Ntxoov Kaim txawm hu lub ntuj thiab daim av hais tias, Ntuj thiab av, ua cas neb niam tsim tau wb ob txiv tub ntsuag los rau ntiaj teb no, los cuag li txoj hmoo tsis muaj es nws niam txawm tuag tso wb tseg lawm thiab. Es wb tuaj mus thov mis txog rau qhov twg los nim tsis muaj ib leej twg kam ib qho mis rau kuv tus me tub no noj li os. Ces yawg Ntxoov Kaim yeej txhos caug thov kev quaj kev pe, kev quaj hu ntuj hu teb li ntag. Hu hu ntuj hu teb tag ces ho hu niam hu txiv hu pog hu yawg. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm muab tus me nyuam ntawd puag puag quaj quaj pe pe txaus, ces yawg Ntxoov Kaim thiaj li sawv qhov ntawd rov qab los mus tsev lawm. Yawg Ntxoov Kaim nyuam qhuav quaj quaj los los tau ib nyuag ncua kev tom ntej no ua cas tos nco ntawd txawm sis pom ib tug maum aub liab mas pheej raws ncawv ncia yawg Ntxoov Kaim los mus. Thaum tus maum aub liab no caum caum yawg Ntxoov Kaim los mus ntawd ces ua cas txawm cia li ua rau tus me tub zeb ntawm no nws ho ntsiag lawm. Yawg Ntxoov Kaim los los yawg Ntxoov Kaim nres, ces ua cas tus maum aub liab ntawm no cia li nres yoj yoj tw tseg ntawd thiab. Yawg Ntxoov Kaim rov qab los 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 ib chim, saib mus nram qab los ua cas pheej pom tus maum aub ntawm no pheej raws ncawv ncia ncawv ncia yawg Ntxoov Kaim qab thiab. Yawg Ntxoov Kaim saib mus ua cas tus maum aub liab no ntxim li nws ho muaj li ntawm tsib rau tus me nyuam, mas yeej tseem pom nws tej me nyuam ntawd zoo li ntxais mis, tej txiv mis mas tshiab khwb khiv tseg. Tus maum aub no pheej raws yawg Ntxoov Kaim thiab nws tus me nyuam ntawd los txog rau pem tim laj roob tim no. Yawg Ntxoov Kaim thiaj xav zoj, Ab, kuv tus me nyuam tshaib plab tag npaum no, cia kuv sim muab kuv tus me nyuam no noj tus maum aub liab no cov mis soj. Yawg Ntxoov Kaim muab tus me nyuam ntawd tso plhuav rau ntawd, tus maum aub ib nyuag txav zog tom ntej zog lawm. Yawg Ntxoov Kaim thiaj xav zoj hais tias, Ntshe kuv yuav mus tu ib txoj hmab coj los mus khi tus maum aub liab no tseg, es kuv mam li muab kuv tus me nyuam no noj nws cov mis ntag lauj. Yawg Ntxoov Kaim nyuam qhuav muab kiag nws tus me nyuam tso plhuav ntawm ntug kev ntawd, nws tab tom mus nrhiav hmab zoj zeeg lawm. Ua cas yawg Ntxoov Kaim mus nrhiav tau nkaus ib txoj hmab, tab tom zoo zoo khi tus maum aub ntawd ntag. Yawg Ntxoov Kaim rov qab los mus txog ntua xwb ces tus maum aub ntawd twb los mus nrhab ceg, twb muab nws cov mis ntawd rau yawg Ntxoov Kaim tus me nyuam tub zeb ntawm no noj noj lawm. Thaum ntawd ces yawg Ntxoov Kaim thiaj ua kua muag poob nthav, thiaj li txhos caug ntua thov tus maum aub ntawd, thiab hais rau tus maum aub hais tias, Maum aub, ua cas koj nim yuav hlub tshua txog peb tib neeg ntiaj teb ua luaj li, es koj nim yuav pom wb ob txiv tub ntsuag txom nyem, es koj nim yuav muab koj cov mis los pub kuv tus me tub es ua koj tsaug na. Tus me nyuam tub zeb no sib sib zog nqus maum aub cov mis ntawd. Tus me nyuam tub zeb ntawm no, nws txawm noj tus maum aub ntawm no cov mis li ib nyuag chim zog, ces txawm zoo li ua rau tus me tub zeb ntawm no nws tsau plab lawm, nws thiaj li tsis quaj lawm. Tus maum aub liab no pub pub tus me nyuam tub zeb ntawm no txaus, ces tus maum aub liab ntawd rov qab khiav ceev ceev ntawd rau pem tim plawv zos lawm. Ntshe nws twb maj nroos rov qab mus pub nws cov me nyuam lawm. Thaum ntawd ces yawg Ntxoov Kaim thiaj puag lias nws tus me nyuam rau hauv xub ntiag nqa los mus tsev. Ua cas ib chim zog tus me tub zeb ntawm no nws rov qab tshaib tshaib plab dua. Yawg Ntxoov Kaim thiaj xav zoj hais tias, Ab, ntshe kuv yuav tau nqa kuv tus me nyuam ntawm no rov qab mus nrhiav tus maum aub liab ntawd, es nws thiaj yog tus kam muab nws cov mis rau kuv tus me nyuam noj lawm xwb lauj. Yawg Ntxoov Kaim thiaj nqa kiag tus me tub zeb ntawm no ntawm xub ntiag khiav ceev ceev rov qab tuaj mus rau puag tim plawv zos no. Ua cas nws tuaj txog ntua rau saum laj saud xwb, txawm sis pom tus maum aub liab ntawd tuaj nyob saum laj saud tos lawm. Yawg Ntxoov Kaim rov qab muab kiag tus me nyuam tso plhuav rau ntawd ces tus maum aub ntawm no rov qab mus pub tsuag tsuag mis rau tus me nyuam tub zeb noj. Ib pliag ntxim zoj li hais tias tus me nyuam tub zeb ntawm no tsau plab lawm, ces tus maum aub ntawm no mam li rov qab khiav qhov ntawd mus rau pem tim zos lawm. Tab sis yawg Ntxoov Kaim yeej tsis paub hais tias tus maum aub liab no yog leej twg tus li. Ua cas muaj ib tag kis ntawd tus me nyuam tub zeb ntawm no txawm quaj quaj kawg nkaus, ntxim li nws twb tshaib plab heev li lawm. Yawg Ntxoov Kaim thiaj li nqa mus rau puag tom lub laj roob, mus tos seb tus maum aub ntawd puas tuaj pub mis rau nws tus me nyuam ntawd dua lawm. Thaum yawg Ntxoov Kaim mus txog ntua rau puag tom lub laj roob tod, txawm mus tos tos los ua cas txawm cia li tsis pom tus maum aub liab ntawd li. Yawg Ntxoov Kaim thiaj li tau taug kev qhov ntawd mus txog rau puag tim plawv zos mus nrhiav ib yig dhau rau ib yig. Tab sis tej neeg nruab zej nruab zog ntawd, lawv pom Dheev Yawg Ntxoov Kaim xwb ces lawv twb kaw qhov rooj zom pes zaws lawm. Tab sis qhov tseeb tiag mas yog Yawg Ntxoov Kaim mus nrhiav tus mos aub ntawd, npaj yuav muab nws tus me nyuam ntawd coj rov qab coj mus pub mis dua. Thaum Yawg Ntxoov Kaim nrhiav nrhiav mus txog rau ib yim kwv tij puag pem plawv zos, ua cas ho pom tus mos aub liab ntawd lawv twb muab ib txog saw hlua coj los mus khi lub caj dab, ces nws twb tuaj tsis tau lawm. Yawg Ntxoov Kaim mus txog ntua xwb ces tus me nyuam ntawd twb ho ntsiag lawm thiab. Yawg Ntxoov Kaim thiaj li nqa hlo nws tus me nyuam ntawm xub ntiag ntawd mus noj noj tus mos aub liab ntawm no cov mis ntag. Ua cas tib pliag zoj ntawd txawm pom tus txiv tsev ntawm no qhib plho qhov rooj tuaj mus. Yawg Ntxoov Kaim tab tom muab nws tus me nyuam tub zeb ntawd mus noj noj tus mos aub liab ntawd cov mis. Thaum tus kwv tij no tuaj pom Dheev xwb ces nws thiaj cem taw tes nkig thiab khaws nkaus ib tug qws, txawm yuav muab Yawg Ntxoov Kaim ntaus ces yuav muab ntaus li, hais tias ua cas yuav ua saib tsis taus tus kwv tij ntawm no, es txawm yuav tau coj nws tus me nyuam ntawd tuaj mus nyiag noj nws tus mos aub ntawd cov mis thiab. Txawm muab Yawg Ntxoov Kaim cem cem, ces Yawg Ntxoov Kaim thiaj zuag zog nws tus me tub zeb ntawd los rau hauv xub ntiag. Thaum ntawd ua cas Yawg Ntxoov Kaim saib mus no, tus mos aub ntawd txawm ua ob peb suab heev hlo yuav muab tus tswv tsev ntawd tom li. Tab sis tus tswv tsev ntawm no twb muab txoj hlua ntawm no khi tus mos aub ntawd ruaj heev li lawm. Tus mos aub twb dhia mus tom tsis tau tus tswv thiab twb tuaj pub tsis tau Yawg Ntxoov Kaim tus me nyuam ntawd lawm. Tus tswv tsev ntawm no txawm ua heev hlo muab Yawg Ntxoov Kaim cem cem, ces nws thiaj ua ib siab nqa nws tus me nyuam ntawd rov qab los mus tsev. Thaum ntawd nws tus me nyuam ntawm no twb ho mus noj cov mis aub ntawm no, ntxim li twb ho tsau ntawd lawm. Dhau qhov ntawd los mus Yawg Ntxoov Kaim yeej tuaj tsis ti rau ntawm tus kwv tij Hmoob no lub tsev lawm, thiab tus kwv tij Hmoob no los yeej tsis tso nws tus mos aub ntawd tuaj dua li lawm thiab. Yawg Ntxoov Kaim tus me nyuam ntawm no thiaj li tsis tau noj tus mos aub no cov mis ntxiv lawm. Ua rau tus me nyuam ntawm no nws tshaib plab heev li. Yawg Ntxoov Kaim thiaj xav zoj hais tias, Ab, kuv tus me nyuam ntawm no, nws twb noj tus mos aub no cov mis, ntxim li nws twb tsau plab thiab nws twb tsis quaj lawm. Cia kuv ho mus nrhiav tej mis nyuj mis twm puag pem tej tshav nyuj tshav twm, es seb luag puas muaj tej nyuj tej twm yug me nyuam. Cia kuv nqa kuv tus me nyuam no mus noj tej maum nyuj maum twm cov mis lawm xwb. Dhau hnub ntawd los mus Yawg Ntxoov Kaim thiaj tau coj nws tus me nyuam tub zeb ntawm no mus noj tej mis nyuj mis twm rau puag pem tej tshav nyuj. Twb ho nyob nyob los tau ib nyuag ntu tom qab no, cov neeg zej zog lawv txawm pom thiab sib tham zom zaws hais tias, tus Yawg Ntxoov Kaim ntawm no tos nws tsis coj nws tus me nyuam no tuaj mus rau peb cov neeg nruab zej nruab zog, tej tub tej nyab tej pub mis lawm los, twb yog nws nqa nws tus me nyuam ntawm no mus noj mis nyuj mis twm rau puag pem tej tshav nyuj tshav twm pem lawm sab. Thaum ntawd ces lawv thiaj li ntxub tus Yawg Ntxoov Kaim no heev li. Lawv thiaj tau muab Yawg Ntxoov Kaim no laib tawm tsis pub nyob rau hauv zos hauv lawm, thiab yeej tsis pub Yawg Ntxoov Kaim no nqa nws tus me nyuam ntawd mus noj tej mis nyuj mis twm rau puag pem tej tshav nyuj tshav twm li lawm. Thaum lawv pom dheev Yawg Ntxoov Kaim puag rawv nws tus me nyuam ntawm xub ntiag xwb, ces yeej tsis hais tus laus tus hluas poj niam tej dab tsi li. Lawv yeej npaj zom zaws npaj qws thiab muab Yawg Ntxoov Kaim nkawd ob txiv tub caum ntaus, thiab yeej tsis pub nyob rau hauv zej hauv zos li lawm. Lawv twb ua li no ntau zaus rau Yawg Ntxoov Kaim heev li, ua rau Yawg Ntxoov Kaim nyob tsis tau thiab nws kuj nrhiav tsis tau tej nyuj tej twm, tej mis coj los mus pub nws tus me nyuam li. Lawv tej nyuj tej twm ces lawv twb cab coj mus khi rau nram zej nram zos tag lawm. Yawg Ntxoov Kaim thiaj tau coj nws tus me nyuam khiav tawm ntawm lub zej lub zos no mus, thiab nkawd twb ho mus tau deb heev li lawm. Yawg Ntxoov Kaim txawm mus pom ib lub qub tse nyob rau puag tim ib lub plawv zoov. Thaum Yawg Ntxoov Kaim mus txog rau ntawm lub tsev no, kuj tseem muaj neeg tu du lug, thiab ntxim li kuj tseem muaj neeg nyob rau ntawm lub tsev no thiab. Yawg Ntxoov Kaim mam li mus khob khob qw qw thiab hu hu hais tias, Kwv tij, puas muaj neeg nyob rau ntawm lub tsev no? Tam sim no kuv tus me nyuam no tshaib plab dhau lawm, kuv xav los mus thov seb nej puas muaj ib yam dab tsi los pub rau kuv tus me nyuam no noj. Mam li pom ib tug kwv tij tawm plaws hauv lub tsev no tuaj, Kuj yog ib tug kwv tij co plaub hau ntxhov poog, plaub hwj txwv kom nyos, tawm tuaj mus hu hu yawg Ntxoov Kaim nkawd kom nkawd mus rau hauv tsev hauv. Thaum nkawd nce mus txog rau hauv tus kwv tij co no lub tsev, ua cas yeej tsis lam yuav muaj ib tug neeg nyob rau qhov twg li, thiab ho yog nws tib leeg nkaus xwb. Tus kwv tij co ntawm no saib tuaj mus rau yawg Ntxoov Kaim nkawd mas nkawd twb tshaib plab heev li lawm, yeej tsis muaj ib lub zog li. Nws txawm mus npaj tsuag tsuag tau nkaus ib qho zaub ib qho mov coj los mus rau rau yawg Ntxoov Kaim thiab nws tus tub nkawd noj. Yawg Ntxoov Kaim thiaj muab ib co mov ntawd coj los mus nywm tsuag tsuag hauv qhov ncauj, txawm muab pub tsuag tsuag rau nws tus me nyuam ntawd ua cas tib pliag zog ntawd, nws tus me nyuam ntawd zoo li txawm muaj zog tuaj thiab ho tsis quaj lawm. Thaum yawg Ntxoov Kaim nkawd tau noj tus kwv tij co ntawm no cov mov tag, nkawd kuj ua tus txiv yawg co ntawm no tsaug, thiab tus txiv yawg co ntawm no mam li nug tus yawg Ntxoov Kaim no hais tias, Ob kwv tij, ua cas koj lam puag ib tug me nyuam mos tag npaum tuaj txog rau ntawm kuv no? Ua li koj tus poj niam ne ho rau qhov twg lawm? Thaum ntawd yawg Ntxoov Kaim thiaj ua kua muag poob nthawv nthav, thiab thiaj mam li tham qhia rau tus kwv tij co no hais tias, Kuv tus poj niam ces twb tau tuag tso wb ob txiv tub ntsuag no tseg lawm. Thaum peb tag kis kuv tau muab kuv tus me tub ntawm no hu plig tag xwb, ces kuv tus poj niam twb tau tuag tso wb tseg lawm. Wb ho nyob rau ntawm lub zej lub zos ntawd los tau tsis ntev tom qab no, cov neeg nruab zej nruab zog lawv tau ntxub wb heev li. Lawv tau muab kuv ntiab tawm hauv lub zej lub zos ntawd, kuv thiaj li tau khiav tuaj mus txog rau ntawm no lawm xwb. Thaum yawg Ntxoov Kaim tham tag li no rau tus kwv tij co ntawd, tus yawg co ntawm no ho hais ntxiv rau yawg Ntxoov Kaim hais tias, Ua li ntawd neb ho yuav mus rau qhov twg ntxiv? Yawg Ntxoov Kaim ho teb rau tus yawg co no hais tias, Ub kwv tij, kuv yog ib tug neeg txom nyem heev li, yeej tsis muaj kwv muaj tij. Kuv tsuas tshuav kuv tus me tub no tib leeg nkaus lawm xwb. Mas yog li no kuv yeej tsis paub hais tias kuv txoj hau kev kuv yuav taug mus tom ntej yuav mus rau qhov twg li. Tus yawg co ntawm no thiaj hais rau yawg Ntxoov Kaim hais tias, Kwv tij, koj tsis txhob nyuaj siab. Kuv yeej paub hais tias koj lub neej txom nyem heev li. Yog koj tsis xav li cas no, koj los nrog kuv nyob ntawm no los yeej tau kawg. Wb mam li sib pab tu koj tus me nyuam rau koj. Yog thaum twg kuv ho khoov no los kuv mam li mus yos zaub yos mov, nrhiav hav zoov hav tsuag los rau wb noj. Ho yog thaum twg koj ho khoom no los kuv mam li los zov koj tus me nyuam, es koj ho pab mus nrhiav zaub nrhiav mov los rau wb noj xwb. Kuv li yeej tsis muaj poj niam me nyuam puag thaum kuv tseem hluas hluas los mus lawm. Tus yawg co ntawm no thiaj li tau tham qhia rau yawg Ntxoov Kaim hais tias, nws lub neej puag thaum ub nws kuj yog ib tug neeg coj dab. Tej khawv koob tso dab li no mas nws yeej lim hiam thiab phem heev li. Thaum nws mus kawm tau cov khawv koob tso dab los mus lawm, nws thiaj tau siv mus tom tej neeg nruab zej nruab zog kom lawv muaj mob muaj ploj muaj tuag. Nws mam li rov qab mus kho kom lawv ho poob nyiaj poob txiaj rau nws. Ua los mus tau ntau xyoo tom qab no, tej neeg tshaj txuj txog tej khawv koob txuj ci tso dab li no txawm ho vam coob zuj zus los mus, thiab tej kwv tij co ntawm no mas lawv txawj tso dab heev li. Lawv thiaj paub hais tias nyob li ntawm tus kwv tij co ntawm no mas nws yog ib tug neeg tso dab tom neeg, thiaj li muaj muaj ploj muaj tuag li ntawd. Yog li no lawv thiaj tau mus ntiav cov neeg tshaj txuj txawj tso dab no, tso dab tuaj mus tom nws tej poj niam me nyuam tuag tag nrho, thiab kuj tso tuaj mus tom nws tib si. Tiam sis ho zoo rau qhov hais tias nws yog ib tug neeg zoo txuj heev, nws thiaj siv nws tej khawv koob txuj ci ntawd los mus tiv thaiv nws tus kheej, thiab ua rau nws dim khiav los mus nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd. Tab sis nws tej yeeb ncuab txog tej khawv koob tso dab sib tua li no mas yeej tseem coob heev li. Thaum nws tuaj nyob ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj poj niam tub se lawm, nws mam li paub hais tias txoj kev tso dab no yog ib qho phem heev. Yog yus txawj siv ces thiaj tau lub neej zoo xwb, ho yog yus tsis txawj siv no ces yuav muaj yeeb ncuab coob zuj zus, thiab yus yog ib tug neeg phem lim hiam heev li. Nws mam li hloov nws lub siab lub ntsws tig ua ib tug neeg zoo. Ces thaum ntawd nws tej poj niam tub se ntawd twb tuag tag, nws thiaj li tau nyob ua ntsoj ua ntsuag rau ntawm lub hav zoov no. Thaum tus yawg co ntawm no tham qhia li no tag rau yawg Ntxoov Kaim, ces nws thiaj tau cheem yawg Ntxoov Kaim hais tias, Kwv tij, tam sim no kuv tsis tshuav leej twg li lawm, thiab koj los yeej tsis tshuav leej twg li lawm thiab. tsuas yog tshuav tib tug me tub no nkaus nkaus xwb li. Yog li no koj los nrog kuv nyob rau ntawm lub hav zoov no, wb mam li sib pab tu koj tus me tub no kom loj hlob los mus, kom lawm hnub wb laus lawm es thiaj tshuav nws, nws thiaj yuav pab tu wb nyob rau yav laus ntawd na. Tus yawg Ntxoov Kaim thiaj li teb rau tus yawg Co no hais tias, Ob kwv tij, yog koj ho kam kuv los nrog koj nyob no los kuv mam li los nrog koj nyob ntawm no, wb mam li mus khwv cawm kuv tus me nyuam no seb puas loj. Yawg Ntxoov Kaim thiab tus kwv tij Co ntawm no nkawd thiaj tau los mus nyob rau ntawm lub hav zoov ntawm no. Nkawd mam li mus cuab nas cuab noog, nqa tej nqaij nas nqaij noog, tej nqaij kauv npua teb tej ntawd coj los mus pauv zaub pauv mov nyob rau tej neeg nruab zej nruab zog. Lawv mam li muab txhuv rau yawg Ntxoov Kaim thiab tus kwv tij Co ntawm no, nkawd nqa coj mus tuav hmoov nplej, mam li nqa coj mus hau ua kua dis, cawm yawg Ntxoov Kaim tus me tub Zeb ntawm no, nws kuj loj hlob los mus. Tiam sis thaum Zeb loj hlob los mus, Zeb kuj yog ib tug me tub uas yuag yuag tes taw soob soob thiab hais lus tsis nrov li, tib tug hais lus txhawv txhawv qa kawg nkaus. Tiam sis nws kuj yog ib tug me nyuam uas siab tawv heev li. Txawj nrog tus yawg Co thiab nws txiv nkawd mus cuab nas cuab noog, ces tus yawg Co ntawm no nws thiaj mam qhia tag nrho nws tej khawv koob txuj ci, tej hwj huaj, kev tiv thaiv txhua tsav txhua yam, txog khawv koob tso dab rho dab rau tus yawg Txhiaj Zeb lossis tus me tub Zeb ntawm no, kom nws tau kawm txawj tiv thaiv nws tus kheej los mus. Lawv twb nyob tau ntau xyoo los mus tom qab no, ces tus yawg Ntxoov Kaim ntawm no nws txawm mob mob tes mob taw, tes taw ces pib nqws zuj zus lawm ntag na, plaub hau ces pib hle lawm ntag. Tiam sis nkawd ho mus nyob ncaj rau tus kwv tij Co ntawm no, mas nws kuj yog ib tug neeg zoo txuj thiab paub tshuaj kawg nkaus li, thiab nws kuj yog ib tug neeg siab dawb heev li. Tus txiv yawg Co ntawm no mam li muab tshuaj coj los mus kho nyob li tus yawg Ntxoov Kaim ntawm no, thiab mam li ua khawv koob tua tag nrho cov kab mob nyob rau hauv tus yawg Ntxoov Kaim no lub nruab nrog, hais txog tej kab mob ruas thiab kab mob txhab dab tog ntawd. Lawv mam li sib kho los mus tau ntau lub xyoo tom qab no, tus yawg Ntxoov Kaim no kuj laus thiab nws tej kab mob ntawd los kuj zoo los mus lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau ncua no kuv tsuas muab tham coj los tso tseg li no xwb. Kuj ua tsaug ntau ntau rau lub sij hawm caij nyoog uas cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tseem tau muab lub sij hawm qee zias los nrog kuv koom mloog nyob li txoj dab neeg yawg Txhiaj Zeb txhawm qa tus neeg tshaj lij, khawv koob tso dab los mus rau ncua sij hawm thaum xaus no thiab. Es peb mam li sib cog koom mloog ncua txuas ntxiv seb tus yawg Txhiaj Zeb txhawm qa ntawm no nws ho yuav kawm tau tej khawv koob txuj ci ntawm tus yawg Co no tshaj lij npaum li cas, coj mus tiv thaiv tej neeg nruab zej nruab zog thiab nws lub neej tom ntej yuav tshwm sim zoo li cas. Es peb mam li sib ntsib dua, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.